avbe ọsunu. Biẹ avbe ọna wa wẹ ọsunu. Ah, epa, vbe uwẹ a họn? Iya, u nọ ta. Wẹ ma emwi ne ọ khian vbe na, na wẹ ọsunu ne ọ khian vbe na, wẹ ma. Epa, ni wẹ ye. Afianma rre evba. Wẹ ghẹ gie afianma fi uwẹ. Mẹ tobọ imẹ. Uwẹ nene ẹmwẹ ne uwẹ họn ni, imẹ ye na. Imẹ ta ẹsẹ vberriọ, I yan ẹsẹ vberriọ wẹ, ẹmwẹ ne ima vbe uwẹ gba ta, mẹ fi obọ werriẹ. Ke wa ye. Ẹmwẹ ne ima ta, ẹre ọ khian ye. Ke wa ye vberriọ. Afianma rre evba. Ke gha ye vberriọ, amẹ ne ogie, rhunmwuda, ehi, ọ ghi kherhe sẹ emwi ya fẹfẹfẹ ne Osanobua yi, wa tota yan ẹvbo yẹn ne u ma khẹke. Ọsọmwa. Ẹmwata ni. Ọsọmwa. Ẹmwata. Ke a ye vberriọ. Afianma rre evba sa. Ee. Mẹ a ya odẹ ke odẹ ya fian na miẹn wẹ, ọta ne ima vbe okpia na kpata, ne I mu ẹsẹ, ẹ ne iran je na. Mẹ. Ma gbe ni kan. Enu rhie na. Ẹ? Ghẹ kpẹ. Ẹdẹ ghi kẹ sa khuẹ. Ọmọ na nian. Akhuẹ, ọ sẹ nẹ nian, rhunmwuda ẹdẹ na bu ne ọ de kan nẹ, ugie ọmwẹmwẹ ọkpa nẹ, eke ne uwa ni ne ọ wa khian zaizai, khian zaizai. Wan, rhunmwuda akhuẹ ni, iro ne ima rre vbe sẹ evba, na miẹn wẹ ogi wẹ eva kpa, a wa suẹn emwi. Emwi na ru. Itani, gbobọ gbobọ. Avbe wẹ mẹ na rere a die. Wẹ sẹ baba. Ẹi na hama wẹ, enu ẹkhian rre, enu ẹvbo a mu ẹre. Wẹ sẹ. A rere la, a rere ni so. Ẹ wa nu. Ẹdo wẹ, emwi na ru, ẹ ma rere wẹ gbe. Wẹ sẹ baba. Wẹ mẹ khian baba wẹ ni. Ee, wa la rre baba. Odẹ vbo, vbene u vbe rhie ore na nọ so. U ya la wa mu ta ẹre nọ, ẹ gia ye vberriọ, ẹ rhie ayọn ka. A wa, wa. Iran wa tule mu ya miẹn ọse mwẹ, ẹkpẹn na ya vbe wa khuẹ, ya miẹn ọse mwẹ ba. Ba, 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 ba. Ẹ nu vbe ya wan ayọn. Ẹ wan ba, ayọn ba, ba. Ya, a khuọ ghi ọmọ mwẹ a. Ọmọ. Ẹ? Dọmọ ka vberriọ. Dọmọ sa idi baba. Kí wọn ghi yọ ọmọ o. Ọmọ. Ọ ghi rọ ọmọ. Vbene I ta. Wẹ nọ kua ni la. Ẹ o. Ẹ nọ ka nọ si. O, ba ghi ru vbe tian o. Iran ma ma vbe iran o. Vbene ọ ya rrie ukhu rre owa. Wa. Ẹguae na, ukhu rrọọ vbe na. A wa ya mu ọkẹ, ọkẹ do gbe. Sakpọlọ. Ma ye bi mo sọ na fo si. Ite kpa ban kẹrẹ ọkọ, ka vbe ta ya vbe ototọ. Wa sẹ a ye. Sẹ ne u gia rre kina, ẹghẹ ghi rrọọ. Sakpọlọ. Ogie ma tọ bẹre. Vbene ọ wa khama ruẹ ni, wa sẹ a ye. Ẹ sẹ ghe wa. Ẹ o, ẹ o, ẹghẹ ghi rrọọ. Imoto na gbe a ya ru ba, iye ugie ọmwa rhie na. Ẹ, okay. Ẹ ta ya mu imoto foto ba. Ẹ ma khẹ ma nẹ vbe odọ. Wa la moto. Iye wa la moto. Iye wẹ lodọ. Oko atọkpẹ. Ọ fu ẹgbe. Ẹ na nọ. Ẹdẹ na bu ni kpogba. Wẹ vbe lẹ moto. Ẹ wẹ lẹ moto yakpa. Sakpọlọ wẹ ye khẹ. Kọmọ la moto. Ẹ na ni dugie ọmọ ulele mẹ jọba. La moto gia hian. Egbe egbe ide egbe egbe mọ na odọ. Wa tọkpẹ oko. Ìwọ na gbogbo. Moto. Yakpa. Ẹ gẹgẹ ọgba. Ne okhuo khian nọ vbe na. Ẹ nọ. Koko, vbọ sunu? Baba, I gberra mwa. Iya, iya. Vbọzẹ ne u na wu vbe gberra mwa? Vbe a rhie ọghe orhuọn, wa khian ya mu igho ye ọvbokhan. Baba, I vbirri okhuo, I miẹn emwi ne I ya ru, I gberra emwa na. Wa ye kue mu mwẹ a? Ọgọ na ọvbokhan o. Gẹgẹ ne ọ vbe suẹn nọ ye na. Wa ye kue mu mwẹ a? Uwẹ mu tie okhuo efa na, mu tie efa na, mu ghẹ de dọmwẹ egbe a? Baba, orhu ima khẹ ma ni, uwa gheghe kha wu yo. Ọ si ẹyi. Baba, dekun ne ya mu wẹ. A sẹ wẹ a mu gbe izẹ, a ma na ghi mu. A kha na wẹ na vbe rhie biẹ gie ọmwa. I wẹ ghi yo, iran mwẹ, ẹ force nọ a. Iye mwẹ, awẹ guan na. Ekhue ne ọ khua na khin. Dekun emwi ne ọ khin. Wẹ guan. Dekun emwi ne ọ khin. Gbẹnẹ, gbẹnẹ ni ka, gbẹnẹ ni ka. Iye la ni sẹ. Gbẹnẹ si okhuo efa lele. Iye ni sẹ. I wi iran mwẹ. Ẹ force nọ. I wi gbẹnẹ emwa na. Iye ọvbokhan na ya ọmwa ye unu. Dọbọ di na charge no wi. Ọwa miẹn na. La, la, wo, wo, mẹ, la rẹ mi mẹ. Iye. Eh? Ọsẹ wẹ. Boy, tell me we no dey. Oko. Oko. Ọkọ ẹ wẹrẹ egbe. Ifa na khin, ifa na mu tin, ifa na mu egbe. Hey! Gbẹnẹ ni ka o. Gbẹnẹ ni ka o gbẹrẹ ba. Hey. Na mẹ ma yi kí ọmọ na yẹ na. Ẹyin ọ khian rhie okhuo. Awẹ ne I gha rre evba kẹkan, mẹ a khian rhie okhuo na. Sokpan ọkpa nọ, wẹ wẹ, la imọto na, fiẹ. Ibo ẹre ọ wa, ya muẹn gbadigbadi. Wọ na, kurẹ kẹ ne ọ rre uwu rẹ ọghe je bode wa sẹ nọ. I wa ya mọ bi iran. La imọto na nu fiẹ. Ogua fia. Ọ ka ma mwẹ, ọ ma mwẹ. Wa fiẹ. Ọ ma mwẹ. La imọto, ọ ya mọ. I gha gua. La imọto. Fiẹ. Gọe, la imọto. La imọto. Wa yọ ye. Igho koro. Oko wa yo mu ẹguẹ. Oko wa yo mu ẹguẹ. Emwa, wa biẹ kugbe nẹ. Iye, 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 iye o, iye, iye, wa guẹ. Wa guẹ a ghi eke n'ogie. Okay, camera, I dey worry. Ẹdọ vbe Samiro eva lọ. Ọmọ ma wọn ni. Ma gbe ni ka wa ti wa yo. Samiro. Ọmọ ma wọn ni. Wa ghe Samiro. Yẹvbo yi. Yẹvbo yi. Yẹvbo yi. Yẹvbo. Ma gbe ni ka o. Tu khian ka ma mwẹ, evba ọ si ẹre ne ọ pasi mẹ vbe ẹkpo. Ikene ma rhie ọrọre, ma ma sẹ evba. Avbe ọmọ mwẹ hia fẹfẹfẹ iran khin vbene. A lele ẹgbẹ rẹ gbili nẹ. Efa ne ọmọ tie, efa ne ọmọ, mọ vbe ẹgbẹ mu ya sunu mwẹ, vbe mu ya sunu mwẹ, ya sunu ẹgbẹ orhuan. Uwa khama mwẹ, ọ si enu ye na gbẹgbẹ. Uwa khama mwẹ, I dey die. Baba, baba, baba. Iha wa vbe rhie okhuo, I vbe rhie emwi ya ru. U rhie emwi ya ru. Ha? A ke do bu ẹdẹ do wẹ ya ma gha rhie. Emwi ọnii kọ ru orhiọn. Evba ọ si ẹre, ne u na rhie okhuo, emwi rhie mẹ obọ wẹ. Baba. A ke sọnọ mẹ ta kike ẹmwẹ obọ. Baba, I wi ye, ẹghẹ gha sẹ nẹ, emwi ne ọ sẹ emwi na, emwi ọkpọ na, ya tama wẹ. Ne a sẹ ọkpọ ne ẹgbẹ mẹ kẹga. Ẹghẹ gba ẹre nọ sẹ, do wo ne ẹkhu ne ẹrọ wẹ kẹga. A ke do ma mi, mi ya fẹ, ma mi ma ya fẹ, fẹ, fẹ. Ọ na ya ma mọ ẹgbẹ wẹ kẹga. Baba, vbene I ka tama wẹ. I wi rhie ẹghẹ gha sẹ nẹ, ya ma wẹ. U ma ye nọ wẹ. Wẹ ma ye nọ wẹ, wẹ okhuo ne ọ gbe Elizabeth, I ma te wẹ ne ima ya rrie aje owa. Ẹghẹ ne ọ ya rrie ẹre, ẹdẹ ne ọ ghi bu uwu iran ya rrie ẹre, u ma ye nọ ẹn. Lani, I nọ ẹn. I nọ ẹn, sokpan ẹmwẹ ne ọ tama mwẹ, ọ Ọ keghi wa kpọlọ gbe, ọ keghi kpa mwẹ odin. Ọ wẹ vbe emwi ne ọ si ẹre, wẹ irẹn khama mwẹ, ghẹ gha sẹ, irẹn gha gu mwẹ emwi ne ọ si ẹre, ne irẹn ma na rhie okhuo ni. Wẹ a dobọ nuẹn ne irẹn vbe amọka, wẹ na mu amọka, irẹn biẹ kua, irẹn ni ya ru. Egbe ọ kue. Egbe ọ kue, ẹ i vbe owa na ni mẹ ye, ẹ agbọn na ni mẹ ye. Ẹ i vbe ya na sunu, igbe ni khama wẹ. Ne ọ ma hin mu mẹ, ẹ i re si mwẹ. Ne imẹ na fi obọ ya bu ọga ya ọgha rre na. Egbe ne ghẹ danmwẹ mwẹ o. Ya tẹ ẹmwẹ, ya tẹ ẹmwẹ ma emwi tu. Ya gbe emwi tu guan. I ma zẹ vbe ya obọ dẹdẹmwẹdẹ. Ya khama emwi tu. Ẹgbẹe ne ọ mu ẹre ukpọmọ ẹre vbe otọ. Mẹ a rẹ ọmọ ẹre ne ọ biẹ ọe. Sokpan ma gha wẹ ne ọ biẹ ọe. A na miẹn wẹ ne ọ biẹ ọe. Ẹre I tu a kha vbe sẹ vbe egbe. Vbene imẹ i vbe zẹ vbe iro, vbe ọ ghi mẹ, iro ne imẹ vbe mu rre, I na wẹ ne ima kpe obọ kugbe na gualọ obọ ọkpa ne ima. Na vbe rhie mẹ ne ọ zẹ ye nọ. Bẹghe agbọn. U bẹghe agbọn. Do okhuo ne mẹ, na gualọ, I na vbe gualọ okhuo vbe ne ọ ma, a ghi gualọ ni ne, e ne ọ ka do na, a ghi rẹn ne ọ he sunu kpogieva. A ghi rẹn ne ọ he sunu, na do miẹn wẹ, ne ọ fi fi ne, ne ọ ka fi. Ọ ka gha ghi fi fi ne kherhe, ọ ke ta fi vbe do fi ne owa. Iwẹ ni khama wẹ, ne a gualọ okhuo vbe rhie nene imẹ gu uwa rrọọ. Khama ẹre gbe iwẹ, ivbi eke ne ọ fi usẹ ke eva nẹ, ne ọ zẹ okẹ ne ọ sunu na, ọ gha ba ẹkun. Come. My love. I love you so much. I love you too. Oh, Baba. Come. Without you, me, the boy, man, I do my head on. Oh, me, me, me. Yes, yeah. My love. My heart. My heart's love. My painkiller. The only cockroach in my cupboard. Kakabọ. I love you so much. Thank you for being there. Wọ rhie oghọghọ mẹ. I can't wait for you to be the full house. I am moving you, no, I, usẹ vbe ọ ghi yu ẹ, usẹ vbe dia. Wa gba aro wẹ mwẹ fully. Iye. Iwẹ vberriọ, mẹ wa mu wẹ gba ne wa viọ, ne ya fi viọ die owa. Vbene wẹ mu sẹ na nian, vbene ẹkun na gu wẹ na nian, ẹkun a mu igho yi. Okhuo ne ọ mwẹ kebe, ẹkun a mu igho yọ, ivẹ. Galawa, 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 galawa. My love. Yeah. Orhiọn mwẹ. Ko gba kẹghẹ mwẹ wẹ, wẹ ya ye mwẹ. Wẹ sẹ. Emwi ne I ho ne I khama wẹ na hin. Ne u ya khama ibiẹ wẹ, ne iran rhie ẹdẹrriọ na khian do ya mu igho ye ọmwa. Ih, ẹmwata. Wẹ ẹdẹ vbe rri na, imẹ wa, ya wa tẹ imẹ, imẹ wa khian na. I ya wa tẹ imẹ a rrie, ne imẹ ka tẹ imẹ ra ye wẹ, owẹ khian mu igho. Ọnii wẹ ta kherhe sin. Wẹ ti mu wẹ rrie owa na. Wẹ mu wẹ a rrie owa. Ẹ o, I love you. Ide, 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 ide. Kọ. Ayo. Iye. Baby, man. Yeah. Oh, man. Come on. Koko. Come on. Come on, man. Iye, wẹ ha ba wẹ, u kha vbe ta. Wa kua mu egbe. Rhunmwuda wẹ, ẹghẹ sẹ, I ya ru ẹvbo na mu ẹghẹ ẹki. Evba sẹ evba, I vbe khama eke ne ọ khama emwi biẹ ne ẹmwẹ eke na rhie ẹdẹ ne ima. Ọ khian do ya mu igho ye uhunmwu. So, I na wẹ ne I ya ha wẹ rọ. Ah? Ọsamẹ wa gbo. Wẹ ma khama imẹ sẹ vbenian wẹ ẹghẹ ke okhuo ne uwẹ a rhie zẹ vbe amẹ ghẹ nọ. Iye ne uwẹ na mẹ kẹdẹ rhie a dee, u lọ tie oghọ khin. Ovbi iye na biẹ ovbi erha mwẹ nọ. Ko vbe mwẹ. Ma miẹn idoghe wẹ kẹghẹ a dee. Ọ khẹke na miẹn wẹ uwẹ okhuo rhie okhuo a die ẹguae na. Ọ mwẹ ne I khare. Vbene ọ ghi ye na, mẹ tobọ imẹ, mẹ gha wa gualọ okhuo, okhuo ne ekhọe wa mu, ne ọ ye school, ọ vbe a mose. I gha wa gualọ ẹe, I rhie guẹ. Wa vbe miẹn ọẹn, wa vbe like ẹre, vbe a vbe gualọ ẹe rhie rre nẹ. Okhuo ne ọ gha rhie zẹ vbe amwẹ, ma ovbi mwẹ. Ẹ, wẹ te wan rhunmwuda wẹ ne u ma na miẹn ọẹn, ẹ ọ siẹ. Okhuo ne imẹ a rhie gie uwẹ na, okhuo, vbene okhuo mose sẹ, ọ vbe ye school ba ẹre, wẹ a vbe miẹn, wẹ a miẹn na, ne ọ ghọ ẹghọ avbe mwẹ, wa wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ogie mwa, talk to him. Ẹguẹ tuọ. Ogie mwa, oko ọghe ovbi ima, emwi ne ọ ta nẹ, ne ọ ka vbe okhuo nii. Sokpan ẹmwẹ ne ọ rhie mẹ, ọ keghi ka obọ kpọlọ mẹ. Ọ ye mwẹ wẹ ẹmwẹ ọnii ọ kha rẹn nẹ. Okhuo nii ọ wa kha rẹn na rrie kakabọ, wẹ irẹn ghi rrie yeye. Ọ wẹ irẹn vbe ya. Sokpan, mẹ na te ye vbe zẹ vbe ro. Rhunmwuda ọghe iro ne I ka mu rre ẹghẹ ne I na kha wẹ na gualọ okhuo I rhie nẹ. Okhuo vbe na gualọ rhie ne oko, ne ekhọe gha kakabọ mu. Vbene a na miẹn wẹ ọ vbe miẹn okhuo vbe rhie vbe ẹguae na, a khian wa tie iran ghẹ vberriọ. Ne u gia tọ kpẹre. Wa gu wa gbọn, wa wan, ma rhie wan nẹ. Iya, ihọ nẹ, iwẹ ihọ nẹ. Iya, ẹn ọ mu ọyẹn zẹ, ọ rẹn vbene ọ khian mu ẹre. Ehe, u gha ghi ru, ya gualọ okhuo ne ọ ma vbene uwa vbe ya sunu ma rẹn ne u rhie giẹ. Ọkpọ ne ọ ma ne uwẹ kọ yo ẹre, wa ru ya gualọ ne u rhie giẹ. Uhọna. Na miẹn mwẹ fan vbe obọ eghian mwẹ o, Evbavba o. Na miẹn mwẹ fan vbe obọ eghian mwẹ o, Evbavba o. Na miẹn mwẹ fan vbe obọ eghian mwẹ o, Evbavba. Ẹtian. Uwa. Hey, this is serious. Uwa. So, emwa na wẹ kpo uwa na sẹsẹ. Ne ọ rre evba wẹ, I do khama wẹ koro mu egbe nẹ. Oko mwa mu egbe nẹ ne ọ ya rrie, ne u tu abọ yọ, ne ẹ vbe do la ihunmwu ladian, wẹ rrie uwẹ kugba kẹghẹ. So, ẹ wẹ do khama wẹ. Iyọn nẹ, mẹ vbe ya, eke ne mẹ kpe sisi ọnsi vbe owa na. Ẹ ne kherhe. A wu vbe hia ni mẹ ma rẹn vbe ya kha. Ẹ vbe owa na, ẹ vbe ne ọ ka yọ ya, bi tu ku fian ko werriẹ rre do fian ba ẹre. Itẹmwẹ ma, ọ khama wẹ irẹn vbe hihe a. What do you mean? A tu avbe emwa ne ukpo ya kpo owa na lẹga. What problem you wẹ? A gu ẹguọn ye aguan pa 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 evba ni. My friend, tu abọ yọ. Sakpọlọ, la wo wo. Ẹ danmwẹ mwẹ ghe. Ẹ ya mwẹ fian. Lahọ, lahọ, Sakpọlọ. Ghẹ ne I khama wẹ. Do ma miẹn emwi ye ẹghẹ wẹ ya ru, ya wọn kankan ne u lovbiẹ. Egbe wẹ I lovbiẹ yọ rre nẹ, ẹrerre wẹ ni, ọ calm down. Gha giẹn ọmwa, iyẹn na ma ma. Ẹmwata gele ne iran ta wẹ, ovẹn a gbe uwa kherhe, iwe gia gbe okotọ vbe ẹdogbo ne uwa ye. U rhie rre kamkam. Wa gbia wẹ itẹmwẹ ma ye itẹmwẹ vbe ghẹ, ukpu ẹre gbọ fun fo vbe ẹguae na. Ọ gha vuọn, ya khama oko wẹ, vbene ukpẹ wẹ ya de owa na. A, ẹ o, ya khama ogie mwa, ogie mwa rre. Uhunmwu, wa gbia wo. Iyẹn na ma ma. Sakpọlọ. Ma ne u ya rrie ẹguae na. Ma ne u ya rrie ya. Egbe a mu wẹ kua. Kpa, kpa. Irole kankan. Ọ de. Emwi ọ vbe ladian unu uwa, ọ gberra kankan. A wẹ yan gberra vbe egbe odọ. Tu owa, ne ekhue mu. Wa ya wẹ wa. A vbe te gbe ọmwa agbọn, wẹ ne ọ ho wu ọmọ, u ma miẹn emwi ya ghẹ wẹ ya, u ya gbugbo. E palace ma fit wẹ. Ọ rhie ọkọ ẹ. Nọ vba. Arẹnẹ, Sabuẹ. Mami, ne uwẹ wa ya finish school, ne u ya die owa na. Erhunmwu ni na nọ mwẹ, ọre wẹ vbene uwa vbe finish na, ẹdẹdẹ vbe gbe obọ yeye, uwa miẹn iwinna zẹ, sunu na winna. Baba, wẹ dẹdẹ wa do your at all, because I trust egbe mwẹ. Besides, I vbe submit CV mwẹ lele office nọ bun nẹ. So, I'm sure wẹ one of them iran must call mwẹ. Anyone ọ ka call, I wa ya winna nẹ. Iran wẹ school ni yo ghe ma ye kue kue kẹkan. Besides, I gele serious, iran ghe result nọ gue mwẹ. I gele work hard for it. So anywhere ne I na ya winna, afianma afianma wẹ iwinna rre ban. Mama. Mama, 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 ẹriri mama vbe gbe vbe ẹgbẹ vberriọ ma wẹ. Ẹ o. Imẹ gha ya, erha vbe wa ga, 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 a keghi miẹn wẹ, a zẹ mẹ ma ye school. De te erha mwẹ kue ne imẹ ye school, ne ima wa ga, mẹ na vbe ye school. Mẹ ma te vbe, mẹ te vbe, I te vbe ebe kherhe. Baba, vberriọ. Wa ebe. Even though u ma ye school, u ye ebe. Ah, ah. Erha mwẹ smart gbe mwẹ. Wẹ na rre te Osanobua. Hello? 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 Osadọlọ. Iye ne ogie. Ee, baba. Kọ ye mwẹ udọvbo, enogie ma ya vbo, oko vbo. Emwi ne ọ ya mwẹ tie wẹ, ọre wẹ ne u wa mu egbe, rhunmwuda mẹ kẹkẹ vbe enogie, ma gha rrie ọwẹ, ma gha rrie odọ ọwẹ, ma do mu igho ye owẹ ru. Ẹmwata. Ye. Ọna ma khẹke ẹdẹrriọ a dee. Ọ ya mwẹ tie wẹ. U mu egbe o. Ọ ma, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Afianma ẹdẹrriọ. Ọ ma, wẹ sẹ. Okay. Okay. All right. Wẹ sẹ o. Bye bye. Oghọghọ sọbiọ. Baba, ọ yan. Avbe enogie wa tie mwẹ na ye oko. Ọ wẹ iran mu egbe nẹ, iran dee ne iran do mu igho ye uwa. Mẹ? Ẹhẹn. Oko a do mu igho ye uwa? Iran wa dee, iran mu egbe fo nẹ. Ọnii wẹ ẹghẹ ne iran kpa egbe na ni do gu khian. Osanobua kpọlọ gbe. Sunu mẹ vbe do ra ọvbokhan oko. Ẹ da vbe ọ. Ọna ọkpa vbe ya gu ẹre mu ẹn kherhe. Oko khẹke ne ọ ghọghọ. Wẹ, ọ kpa mọdi uwẹ, aghọghọ ni ọ khian do aghọghọ. Oko khẹke ne ọ ghọghọ rhunmwuda ọmọ ne ọ ye school ẹre uwẹ khin. A ma ghẹ vberriọ. I vbe ghẹ vberriọ ni, sokpan ọkpa nọ. Ẹ ma ghẹ. Ah, uwa. Emwi ya ye te u ju ẹbọ. Sẹ, emwi ne I gha ta o. Uwa ha ọ yan hun, ẹ ma, ọ kegbe ẹvbo kpọlọ mu so hun. Ẹ? Na tota vbe. Emwi ne ọ rre evba wẹ, emwi ne ọ rre evba wẹ, I wa ru wẹ, wẹ ke wẹ wẹ kua na. Wọn ni mẹ ta na, ne ọ wa ru emwi wẹ sa yọ, so, you know, wẹ gba vbe ya, ma gba sirri ọkpa vbe ẹguae na. Bẹghe, emwi ya miẹn na be yọ sẹ. Wan sa nẹ. Sakpọlọ. Emọ, uwẹ ọmọ ladian na wẹ uwẹ nọ. Ẹ o, wẹ gele wẹ emwi mẹ, ẹ wẹ na wu mẹ kpakakpaka. Ọ na va mu mẹ, u wa yẹn ikpan, u wa yẹn idamwẹ. Vbene ọ ghe ẹmwata ne ọ rrọọ, eni hia fẹ ọghe aro ọmwa, evba ne mẹ to ru aro evba ya understand. So, ne ọ rre evba na is that, I gele ru ẹmwẹ vbe call. One. I gha, vbene I gha ru ẹre ni, ma ọnii rherhe gu ẹre wi wẹ, wa. So, go check into your heart and look it very clear. Be clear. But we want the same love with that man. Sakpọlọ, I will check into my heart later and tell you if I like you or not. That way. Wa rrie na. Mẹ. Uwa, uwa. Wa kue, kue, ta wẹ ma check am, wẹ kue mẹ. Ovbi mwẹ Osague. Sir. Abuẹdẹ nẹ o. Abuẹ iran buẹdẹ yọ nẹ na khian do ya mu igho yọ vbe ọrọnmwẹ. Ẹ wẹ ne I tama ruẹn. Sir, wẹ sẹ. La wowo mwẹ. Irẹn wẹ ọmọ na koko sẹ ẹre u khin mwẹ re. I wẹ ne I rinmwian. Iran gha do mu igho ye owẹ uhunmwu nẹ, u sẹ obọ ọdafẹn nẹ. Avbe ọna vbe orhiọn wẹ a rhie ọghọ ne ọdafẹn ọmwa. Rhunmwuda, ẹgbẹ ogie ẹre iran khin, ivbi ogie rororo ẹre iran khin. A rhie ọghọ ne iye ọdafẹn ọmwa, a rhie ọghọ ne erha ọdafẹn ọmwa, ivbi ọmọ ọmwa, etiẹn ọdafẹn ọmwa, a rhie ọghọ ne iran, ọghọ ne ọ khẹke, a rhie ne iran. Uhunmwu la wowo mwẹ, wa sẹ evba, ghẹ ye ekhue mu mwẹ. Ẹhẹn, baba. Baba, I sẹtin ye ekhue mu wẹ hiehie. Mẹ hẹn ru emwikemwi ne ọ vbe rhie ozangie ne wẹ. Rhunmwuda, agbọn ya rẹn vbene u ye vbe ẹvbo na. A rhie uyi nuẹn, rhunmwuda wẹ ọmwa ne u khin. I gha vbe sẹ ẹguae ni, mẹ a vbe yin uyinmwẹ ne ọ vbe khọ uwẹ, ne a vbe rẹn wẹ, yes, wẹ ọ gele biẹ mwẹ. Uyi ne ọ khẹke a vbe rhie ne a wa mwẹ kẹkẹ vbe family ọghẹe. So, baba, ẹmwẹ afianma ye, ẹ te rhie ekhue guẹ. Wẹ sẹ, ne a wẹ imẹ ma tae. Ẹ, mẹ ya vbe khama ruẹn, I ya vbe guan. Iran wẹ ọmọ ne u khin, wẹ, mẹ wa wẹ ọmọ ne uwẹ wa khin, wẹ, ọmọ ne rhie ẹbọ gberra ẹmwẹ ne erha ta ke otọ a dee, ẹ u khin. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ, ovbi mwẹ. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ. Uwa. Ikpa ne I khama ruẹ vbe ẹdẹrriọ, mẹ ma ghi ra so, ma ghi ra rhie. Ọ na wẹ, u gha rhie feedback mẹ, ẹ i re a bu ya dee na wẹ, I ma vbe rẹn ighẹ uwu ekhọe ruẹ. Ẹvbo ọghe ẹkpẹ ne u tama mwẹ ni, I kue yọ. Ẹn, wẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, I ma ho ne ọmwa rhọkpa rẹn vbe ẹguae na wẹ sẹ ọmọ sẹ. Ne ima wa ru ẹre wobowobọ. Ẹhẹn, dobọ ẹrọ ni a do ghọghọ ni nọ vbọ. Ọna taba ni egbe ni iran hẹ, wẹ dọ ọmwa deban. Ẹghẹ ne ọ mu nẹ, odọ ni na tie. Ya wẹ ni. Ẹ gha za wa o, wẹ kita na igho miẹn dẹ. Uwa ghẹ emwi ne ọ wa sunu dẹ vbe uwu ẹkpo ima wẹ na, ẹko dẹdẹ rhie mwẹ ye, ọ ye, ẹ ye mwẹ, ọ yo mu mwẹ, ọkhọ mwẹ wẹ ne I ru emwi ne ọ wegbe. Ọ mu mwẹ, ọ mu mwẹ. Ẹ o, Sakpọlọ, wa ghi yan yi na, wẹ ọ mu obọ sunu na. Iya, u gha khama wẹ mẹ nọ sunu wa. Emwi ne ọ sunu vbe ẹkpo ima wẹ va na, emwi ne ọ sunu vbe ẹkpo ima wẹ na. Ọ khẹke ne ọ gha sunu wa. Nana miẹn wẹ, ma wẹ ya ke azegbe ọse vbe nene uwẹ na. A dobọ mẹ uwẹ na ru ẹvbo okhuo. Ọ ma sẹ ne uwa do alo vbe ẹke vbe uwa. Nana miẹn wẹ de a mu. I ke wa mẹ ọ kere ya mi na miẹn wẹ, ma wẹ du gie, ọdọ amẹ vbe uwa. Ma du gie, ma du gie. Ya ye hiọrre oghe da wa gbọn ẹsunu. Vbọ sẹ egbe ne ọ ye vberriọ? De uwẹ ne a ru wẹ ne uwẹ ru mẹ na? Na ọni sẹtin. Eh? A lovbiẹ ke egbe, a ya rẹn wẹ, wẹ boyfriend and girlfriend. Ọni ọ asọsẹ yi ne ọ wa rrọọ vbe na iye na, ọni ọ wa asọsẹ yi ne ọ rrọọ. A ma na wu ọni nẹ, a ye na miẹn otọ ne olokun fi, ọ fi ọmwa, ọ fi ọmwa, ọ fi ọmwa. Ọ ma ọni sẹ, ẹgbẹre asọn na, mẹ vbe yan ọba. Ah. Uwẹ. Iwẹ ẹgbẹre asọn na. Ghẹ vbe a ye vbene u ta na, ẹ nu na ka hẹ ẹmwẹ ni, ka te ẹgbẹre asọn na. A ke miẹn ne iwan asọn do gbe okhuo ẹmwẹ rhunmwuda wẹ ni ya ẹkhu ye otọ. Sakpọlọ, iran ni. Ah, mu egbe hẹ mwẹ o, ya rre evba asọn na. Ẹ ne u ya do vbe gbalẹ gbalọ ne uwa gbalọ ni, wa gie emwi hia kie wa, okhian wa nọ. Ma gu ẹmwẹ ru te parọ, wẹ ne wọn vbe ẹdẹrẹ te wu ọma rre. Ya te ladian. Ma, ẹ te khulo ni si ẹkan kẹkan yẹn wa rre ban. Odaro kan gbe. Ivbi ẹre ni sẹ. I khian rhirhi imoto gie ọkagbẹ ne iran ya mu imoto. Wẹ wẹ marriage rẹ. Okay, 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 okay. I khian sẹ ọghẹ ne I rhirhi igho nẹ ne iran ya mu imoto ne iran ya dee. Ọ ma baba. Nene ore mẹ kevbe dee na, ivbi a miẹn avbe ọse mwẹ, so na wẹ ne I khama wẹ ugie sotọ nẹ ghẹ sẹ ne ọ dee nọ. Ya vbe gu mwẹ vbe arrọọ vbe ẹdẹrriọ. Nọ na ma. Ọ. Wẹ si. Wẹ si, mẹ dee o. Baba mẹ o. Ẹhẹn. Oh, ah, ah. Rọba na vbe ya sẹ mẹ, a i vbe rhie emwa na na, eh? Uwa. Vbe emwi ya ye? Ọ ye ẹse. Ne uwa ya mwẹ ya, I gualọ wẹ ya, vbe ga wa sẹ wẹ, ne ọ khẹke ne I khama wẹ ye otọ. U hẹn emwi ne I ta na? Wẹ asọn na I khian khuẹ khu, u wa mwẹ, u khian vbiẹ. Ọ ma ya hia. Ẹo, ya hia ne ọ wa rrọọ ni, wa rhie hia ne ọ rrọọ hin. Wẹ ye obọ sẹ udu khama mẹ wẹ, wa rre ghẹ, u na gele rre. I ra ru ẹse, I ra wa ye ẹko emwi hia fẹ ya vuọn wẹ. Ẹdẹ a gbe, odẹ okhuo ne ọ ye odẹ okpia ne ọ vbe lele ẹse uwa kpe igho giẹgiẹ ni. Ya ru ẹmwẹ iye, ya ru ezọ ẹre ẹkpo. Sakpọlọ, I họn nẹ, mẹ ọ bẹghe iwe emwi na, ya ru emwi fo nẹ nian, I miẹn miẹn rọba na sa mẹ ye owa. Ya rrie. I do gbe rrọọ na, zẹgiẹ yo rre. Hai! Owa. Ẹvbo nọ, ẹvbo nọ, vbene kọdọtọ nọ ye oluku tae. Ẹvbo nọ, ẹvbo nọ. A ta vbe egbe.